Nyob zoo tsoom phooj ywg na, kuv yuav coj peb mus qhia nej xa program hauv xov tooj mus Bluetooth na. Yog tias koj tsis muaj nyiaj mus download hauv internet ces koj muaj tej muaj khub phooj ywg lawm muaj lub xov tooj uas, yog tias muaj lub program uas koj xav tau ntawd ces koj mam li mus xa na. Tab sis ua ntej koj yuav mus xa ntawd no ces koj yuav tsum download kom lawv lub program qhov mus xaj hoom no na. Lub no na, seb no na, xyov tias file, file export los xyov li cas na. Muaj tus niam ntawv zoo li qhov kuv nyob ntawm lub voos ntawd na. Lub no lawv hu tias program qhov mus xaj hoom no na. Ua ntej tshaj plaws nej mus download kom tau lub no na. Tau lub no nyob rau lub xov tooj uas yuav xa cov program no ces yuav tsum muaj lub program no mas thiaj xa laib na. Thaum koj nkag mus ces nws tawm zoo li no na. Tawm zoo li qhov nej pom no ces nej nkag mus lub no na, lub thib plaub no na, thib peb no na. Nkag mus lub no na. Tau lub no ces nws yuav tawm cov program nyob rau lub xov tooj no na. Piv txwv tias koj lub, nws tsis muaj lub program ntawd tab sis koj tus muaj khub phooj ywg lub muaj ces nws yeej xa laib los na. Lub yuav hav ces nws tsis siv lub ntawd na, tab sis lub yuav xa ces tau siv lub program uas kuv hais ntawd na. Tam sim no los txog no ces pom cov program zoo no. Ces seb koj yuav yuav lub twg ces koj nias na, piv txwv tias yuav yuav lub YouTube Studio yom, piv txwv na. Piv txwv tias koj yuav yuav lub no pom thiab lub video tob MP3 no no. Piv txwv tias koj yuav lub no koj yuav tsawg lub yeej xa laib os. Piv txwv tias nej yuav ob lub no na, ob lub no na. Ces koj taus qham na, kom nws tawm tus mam tiv no. Ces koj ho los taus qhov no ntim ne, lub npias pab hauv no na. Tab sis kuv muab taus no ces nws ntim na, npias pab no na, lub peb ceg hauv no na. Koj taus kiag lub no ces nws yuav tawm li no na. Tawm li no ces yog tias koj lub xov tooj tsis muaj nyiaj lawm es koj yuav xa xwb ces koj xa Bluetooth na. Xa Bluetooth no na. Taus kiag Bluetooth no ces yuav tawm no ces pawv na, pawv Bluetooth na. Ces thaum no ces koj lub xov tooj koj pawv Bluetooth ces nws yeej qhua nham no ces yeej laib na. Pom koj cov npe, pom koj lub npe Bluetooth tawm nyob rau thaj tsam no, thaj tsam no pom ces cov npe mas yeej tsum tawm lias li no los puag hauv no. Ces koj seb koj lub Bluetooth yog lub twg ces koj mus taus rau na, taus rau ces nws yuav tawm tom koj lub ces koj txais ces tau xwb no cov phooj ywg na. Ces koj yuav tsis tau siv nyiaj mus download hauv Play Store lawm na, hauv internet lawm na. Es kuv lam muab qhov me me no coj qhia peb, leej twg ho paub siv lawm los kuj yog qhov zoo rau nej tus kheej, ho leej twg tsis tau paub siv los peb kuj los sib cog paub ua ke na cov phooj ywg na.